Dam maw Zomi, ZNTV Kalsim thuthak tangkona panin ong muak ing. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toih No hi. Tuni tangkona kong neih ding thulu teng: Zomi Innkuan USA kumcin khawmpi le kiteelna lawhcing. Sia Sen Pute Innkuan Zogam va ciah. Jubilee lakna le ordination piakna kinei. Zomi US galkap semte pulakna. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Zozang ah high school honna kinei. Tedim, Tonzang, Cikha khuapite pan Paletwa galtaite panpihna kipia ziahziah. Chin State ah ministry zum thak khat le cabinet minister thak khat kibehlap. Tedim ah Sportland sai thak kihong. 2020 kiteelpi a ding Chin State ah me khia thei mimal phazah kaihkhopna om ta ding. Kawlgam ah tan 10 laivuanna laidalte a ensak kik mi 500 val pha. Lampi thukhun tawh kisai hilhcianna Tedim khuapi ah kinei. US China trade war kihona kipan kik ta ding. Kim Jong Un le President Donald Trump kimu kik. Nigeria gam ah sathau pua mawtaw kibung, mi 50 si. Pakistan Prime Minister US hong hawh ding. Libya gam ah mi 53 si, 130 liam. USA suahtak ni a lamdang in kibawl. California State ah zinling. Pa Pau Suan Lian Kap hong nusiat dahpihna cih teng tangkona hong nei ning. ZNTV pan zaksakna le zotna. ZNTV pan a beisa a kong tangko uh om bangin Pu Lengtong Pauno inn neih zawh nading ZYA Myanmar Headquarter min tawh ong vaihawm uh a, US gam sung sum kaihkhopna ah tanu a sem dingin ZNTV in mawhpuak kila hi. Tuni ciang mimal 40 in ma ong pangkhawm khinin dollar 3000 val kingah ta hi. Sum ngahnate a hun zui-in ZNTV Facebook page panin update ong kibawl toto ding hi. Hih sum kaihkhopna ah a nunung pen July 31, 2019 ni ciang hi ding hi. Ma ong pang khin Zomipih khempeuh tungah ZNTV min tawh lungdamna lianpi ong ko ung. Zomi a kuamah peuh a tawm a tam ci loin a kihel kim zo ciat dingin kong zawn uh hi. Pu Lengtong Pauno inn neih zawh nading panpihna sum a pia nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Tual Sawm Lian tawh thu kiza in kipia thei ding hi. Phone Viber 7162285071, Facebook Sawm Lian Zam Nu Nau Lak cihte panin kihopih thei ding hi. US gam Zomite sung thuthang. Zomi Innkuan USA kumcin khawmpi le kiteelna lawhcing. USA gambup Zomite minam kipawlkhopna Zomi Innkuan USA, ZIUSA kipawlna kumcin khawmpi a beisa July ni 5 pan ni 6, 2019 hun sung teng Washington DC khuapi ah thupi takin kinei a, nuam le lawhcing takin man thei cih thu kiza hi. Hih khawmpi sung mah in ZIUSA kipawlna 2019, 2020 kum sung a makaih ding Board of Directors kiteelna zong kinei a, a nuai-a makai tengin teelcing hong ngah uh hi. Khatna, Pu Go Sawm Khup, Chairman, Tulsa. Nihna, Pu Nang Khan Dong, Vice Chairman, Fort Worth. Thumna, Pu Tual Khan Suan, Secretary, Nashville. Lina, Pu Thang Mun Mang, Treasurer, San Francisco. Ngana, Pu Thang Suan Gin, Member, Tulsa. Gukna, Pu Andrew Pau Lian Nun, Member, Tulsa. Sagihna, Pu Pau Lian Tuang, Member, Fort Worth. Giatna, Pi Suan Ngaih Lun, Member, Tulsa. Kuana, Pu Thomas On Sian Mung, Member, Washington DC area. 10na, Pu Thomas Thang Lian Piang, Member, Nashville. 11na, Pi Dim Muan Kim, Member, Nashville. 12na, Pu Thang Khawm Pau Zomi, Member, Bowling Green. 13na, Pu Zo Suan Mung, Member, Indianapolis. 14na, Pu Thang Suan Gin Vaimang, Member, Oklahoma City. 15na, Pu Hau Mung, member, Phoenix. 16, Pu Zam Khan Kam, member, Miami. 17, Pu Thang Do Hang, member, Miami. 18, Pu Gin Kap Thang, member, Nashville. 19, Pu Khup Sang, member, Tulsa. 20, Pu Edward Pau Lian Tuang, member, Atlanta. 21, Pu Mang Suan, member, Nashville, cih tengin telcing hong ngah uh ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. A sawt loin amau teng sung pan ahih kei leh a pualam pan Executive Director, ED panmun a la ding cialna hong nei ding uh hi. Tutung kiteelna pen USA gam suah le tum, tuiluh tui tawh kiu li pan kipawlna makaite hong kihel uh ahih manin etlawm mahmah hi. Minam khualna le itna tawh hong kipiakhia i makaite ZNTV min tawh zahtakna i pia a, maban om lai khempeuh lawhcinna hong ngah tohtoh nadingin thu kingetpih hi. Sia Sen Pute innkuan Zogam va ciah. USA gam Oklahoma State, Oklahoma City bulphuh Zomite pawlpi lianpen khat ahi Zomi Christian Church, ZCC pawlpi kem sia khat ahi Reverend Hang Za Tung, Sia Sen Pute innkuan Zogam a om nu le pa, u le nau, khuapih tuipihte kawm dingin a beisa July ni 1, 2019 ni-in a tenna uh Oklahoma City panin dingkhia uh a, cidamin Kawlgam tung khinta uh hi. July kha sung Zogam ah hun va zang ding uh a, August kha kipat lamin US hong ciah kik ta ding uh hi. Siate innkuan Zogam ah hun nuam zang le cidam taka US hong tun kik nading uh ZNTV in thu kingetpih hi. Jubilee lakna le ordination piakna kinei. USA gam Michigan State, Battle Creek khuapi bulphuh Zomite pawlpi lianpen khat ahi Zomi Baptist Church Battle Creek, ZBC pawlpi kemsia ahi Reverend David Thang Za Pau, piankum 75 cinna, Diamond Jubilee, a it mahmah a zi Sianu Khawm Go Cing piankum 70 cinna, amau nupa kiten zawh kum 50 cinna, Golden Jubilee le Pasian nasep zawh kum 32 cinna a beisa June 29 le 30, 2019 ni tengin nopci le thupi takin bawlkhin cih thu i zak manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Hih Jubilee gun sung mahin Reverend Thang Lian Thawn zong siampi za ordination piakna nei cih thu kiza hi. ZBC pawlpi pen thu le la banah sum le pai mahmah tawh ZNTV tha hong pia pawlpi khat zong ahi hi. Siate nupa khansawt in Pasian lenggahhuan sungah kum sawtpi na hong sepzawh lai nading ZNTV in thu kingen hi. Zomi US galkap semte pulakna. Khatna, Zogam khuasak khuami Sing unau a teng Pa Vai Cin Thang le Nu Ciang Za Niangte tapa, Wisconsin State, Milwaukee khuapi a teng William Lian Pum Da Kun Tong pen a beisa November 2010 kumin US galkap lut a, tulaitak Logistic Non-Commissioned Officer at John F. Kennedy Special Warfare Center of Excellence School Headquarter, JFKS WCS, FT Bragg, North Carolina ah om laitak ahi hi. Nihna, Zogam Tedim khuapi pan US gam Seattle, Washington State a teng Pa Pau Khan Khup le Nu Luan Ngaih Liante tapa Tang Nang Sian Khai, Khaipi in a beisa June 18, 2018 ni-in US galkap lut a training tuamtuam zong kah khin hi. Annual Training Joint Base Lewis McChord MOS 74 Delta, Chemical, Biological, Radiological, Nuclear, CBRN cih teng le South Seattle College ah zong sangkah in tua kawmkawmin galkap training kuan zel hi. Thumna, Zogam Sing unau pan US gam Washington State, Seattle khuapi a teng Pa Gin Khan Thang le Nu Thang Suan Niangte tanu Lia Lang Ngaih Mang, Ngaih Neu, a beisa August 25, 2017 ni-in US galkap lutin South Carolina, Virginia cihte ah training tuamtuam kah khinin tulaitak Unit Supply Specialist a sep laitak ahi hi. Lina, Zogam Sing unau pan US gam Washington State, Seattle khuapi a teng Pa Gin Khan Thang le Nu Thang Suan Niangte tapa Tang Kham Sian Siam pen a beisa August 2018 ni-in US galkap lutin California, Missouri cihte ah training tuamtuam zong kah khin hi. Ama sepna pen US Marines hi-in ama panmun pen E3 ahih kei leh Corporal zong kici hi. A laitan ahih leh Associate of Arts in Computer Science ahi hi. Ngana, Zogam Sing unau pan US gam Washington State Seattle khuapi a teng Pa Gin Khan Thang le Nu Thang Suan Niangte tanu Lia Angela Nem San Huai, Huai Huai pen a beisa December 2018 kumin US galkap lut a South Carolina, Virginia cihte ah training tuamtuam kah khinin tulaitak a panmun ahih leh 92G Culinary Specialist semin a om laitak ahi hi. Pilsinna pen Associate Arts Emphasis AA tawh gualzawhna ngah khin hi. Gukna, Zogam Tonzang khuami Tedim khuapi le US gam Washington State Seattle khuapi a teng Pa Nang Hen Thang le Nu Cing Zam Lunte tapa Tang John Kham Sian pen a beisa December ni 3, 2018 ni-in US galkap lutin California ah training zo khinin ama nasepna ahih leh US Marines hi a, tulaitak MOS training a kahsan laitak ahi hi. Sagihna, Zogam Tuimang khuami US gam Washington State Seattle khuapi a teng Pa Nin Khan Thang le Nu Niang Lawh Nuamte tapa Tang Thang Khat Tuang pen a beisa December ni 3, 2018 ni-in US galkap lutin tulaitak California ah Marine Corps Recruit Depot MCRD training a kah laitak ahi hi. Tulaitaka a panmun pen Private First Class MOS hi-in communication lam tawh kisai na sem hi. Training khempeuh a man khitteh inn ciahin reserve duty tawh om kawmin sangkah maban zop ding geelna nei hi. Giatna, Zogam Lamzang khuami Tedim Leilum khua a khangkhia le US gam Oklahoma Tulsa khuapi a teng Pa Pum Za Khai le Nu Kai Za Dimte tapa nihna Tang Kam Sian Khai, Sianpi pen a beisa 2012 kumin US Marine lut in tulaitak E6 US Marines za tawh a om laitak ahi hi. Tulaitak Homeland Security tawh college a zop laitak hi-in 2020 kum ciangin manta ding hi. Kuana, Pa Pum Za Khai le Nu Kai Za Dimte tapa tum pen ahi Tang Mung Lian Khual, Lianpi pen a beisa 2016 kumin US galkap National Guard ah lut hi. Tulaitak Oklahoma State University, OSU ah Engineering Mechanical tawh sang a kah laitak hi-in sang kihong kik le third year a simta ding zong ahi hi. 10na, Zogam Saipi Mual khuami Kawlpi pan Tulsa, Oklahoma State a teng Pa Gin Za Mung, Mung Tawng le Nu Hang Za Nem Mungte tapa u pen Tang Thang Van Lian, Lianpi pen a beisa September 11, 2017 kumin US Marines lut in training tuamtuam man khin banah tulaitak Corporal panmun tawh a om laitak ahi hi. 11na, Zogam Phaitu khuami US gam Maryland State Jessup khuapi a teng Reverend Pau Za Lian, Sia Albert Paupi, Pastor ZCCE tapa Tang John Thang Sian Lian in US galkap Marines Second Phase of Training Graduation Ceremony pen Camp Geisha, Jacksonville, North Carolina panin gualzo takin ong nei thei hi. 12, US gam Maryland State Jessup khuapi a teng Pa Thawng Cin Dal, Hau Zel i tapa Tang Kam Khan Thang, Hau Zel in US galkap Air Force Training Graduation pan San Antonio, Texas panin gualzo takin ong man thei hi. 13, Heilei khuami Pa Vum Za Thang le Nu Ngin Za Mante tapa Ngin Lian Khup pen a beisa 2009 kumin US galkap lut hi. Tulaitak Staff Sergeant Squad Leader semin Baumholder, Germany gamah a om laitak ahi hi. 14, Zogam Tungtuang khuami US gam Jacksonville khuapi a teng Pa Tha Khai le Nu Tual Ngaih Liante tapa Tang Cung Lian Uk, Ukpi in Jacksonville, Florida pan high school a zawh khitteh US galkap lutin E3 Army Engineer tawh El Paso, Texas ah a om laitak ahi hi. 15, Zogam Ngalzang khuami US gam Jacksonville khuapi a teng Reverend Joseph Sian Khual le Nu Esther Hau Zam Cingte tapa Tang John Hau Sian Khan Khai, John Khai in Jacksonville, Florida panin high school a zawh khit teh a beisa November ni 7, 2018 kumin US galkap Air Force Reserve lutin Airman First Class A1C panmun a let laitak ahi hi. Hih ci banga i minam hong tawisang i ta i nau teng ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia hi. Tutunga tangkona kong neih teng uh pen tukal sunga hong kipuak teng hi-in mailam ah zong hong kipuakna zui-in tangkona hong kinei toto ding hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Tulsa khuasunga om nasep kisam i om leh tulaitak nasep kilakna pawlkhat IC bus ah zakap nai tha dollar 17. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitaklam nai 3 le lang ciang. Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. IC bus ah assembly mechanical nai tha dollar 13 le sen 25. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitaklam nai 3 le lang. Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. Zomi tampi nasepna mun Whirlpool thukbawlna nasep hun first shift zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4. Nai tha dollar 11 le sen 50. Nasep hun second shift nitaklam nai 4 le lang pan zingsang nai 3 le lang ciang, nai tha dollar 12. Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. A tunga munte bek ah hi loin a dang mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihna zui-in nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauh dan ding tawh kisai a munah a siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146. Online pan a siau nuamte a ding www.keyjobs.com pan direct in kisiau thei a, form phih theih ngap lote a ding Sia Hau Suan Khai, phone number 9182006184 ah huhna kingen thei hi. Zogam thuthang. Zozang ah high school honna kinei. Thupuak Pu Kham Pian Thang. ZCD State MP Pu Thang Deih Khup ngetna hanga a kingah ahi Zozang High School sangpi pen a beisa June 29, 2019 ni-in thupi le nopci takin honna kinei cih thu kiza hi. Hih sangpi honna ah Zomi ulian pawlkhat zong va pai thei uh hi. Tua teng ahih leh khatna, Wenji Pu Pau Lun Min Thang, ZCD Tonzang. Nihna, Wenji Pu Mang Hen Dal, NLD. Thumna, MP Pu Gin Kam Lian, ZCD Tedim. Lina, MP Pu Kham Khan Thang, ZCD Tonzang. Ngana, MP Pu Cin Khan Pau, USDP Tedim. Gukna, Sia Go Suan Khai, AD Tedim le ZCD Supporting Committee pan Pu SK Gin Pau, Pu Nung Sian Tuang, Pu Lian Sian Suang cihte va pai thei uh a, inntek Zozang khuanu khuapate in thupi takin vaidawnna nei cih thu kiza hi. Tedim, Tonzang, Cikha khuapite pan Paletwa galtaite panpihna kipia ziahziah. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Kawl galkap le AA te kidona hanga galtai le cimawh dongtuaka om Paletwa gam mite huhzawh nading ngimna tawh Tedim dongtuak panpih committee panin huhna sum kaihkhopna a beisa June 29, 2019 ni-in kinei a, sumtang teng 35 val kingah cih thu kiza hi. Hih sungah company le mimal pawlkhat le mundang gamdangate panpihna kihel nai lo ci-in Information Director CS Mungno tungtawnin kiza hi. Tua mah bangin Tonzang ah zong a beisa June 30, 2019 ni-in Paletwa galtai dongtuakte ading kumpi zun department khempeuhte tung pan teng 19 val kingah a, Cikha kumpi zum department tuamtuamte tung pan teng 2 kingah cih thu kiza hi. Chin State ah ministry zum thak khat le cabinet minister thak khat kibehlap. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Chin State Government ah cabinet minister khat behlap ding Chin State Parliament ah kipsakna a omsa tawh kizui in Immigration of Human Resource Ministry thak khat behlap ding vai June kha 27 ni-in Chin State Hluttaw meeting pan kipsakna kinei cih thu kiza hi. Tua dungzui in State Hluttaw Parliament in Chin State Government Minister dingin Kanpetlet State MP Pu Phuya vaipuak la dingin Parliament in seh a, July kha ni 1 ni-in Kawlgam President U Win Myint in kipsakna nei-in tavuan pia hi. Kawlgam bup state le region 14 a om teng lakah Immigration and Human Resource Ministry kiphuatthakna Kachin State, Chin State, Pagu Region teng bekah kisapna dungzui in ministry zumthak le vaipuak la ding minister a kibehlap ahi hi. Tedim ah Sportland saithak kihong. Thupuak Reverend Thang Van Lian. Kimawlna tawh kisai puan namkim, khedap, mawza le kimawlna namkim vanzat tuamtuamte Kawlpi le Yangon pai kul loin Sportland Tedim khuapi ah kilei thei ta cih thu kiza hi. Kimawlna uniform tungah laigelh nop bangbang kigelhsak thei lai hi. Kimawlna vanzat tawh kisai dotnop theihnop kannop tuamtuam a om leh zong a kisam bangin hong uh thei ding cih thu Mangpu Atlanta tungtawnin kiza hi. Sportland saipi contact a bawl nuam peuhmah in Thangta phone 0969340269, 0944571099, Facebook Thangta cihte pan kisam thei ding hi. 2020 kitelpi a ding Chin State ah me khia thei mimal phazah kaihkhopna om ta ding. Thupuak Pu Kham Pian Thang. I maingat ahi 2020 kitelpi a ding Chin State ah 2019 kum July kha a kipan Chin State election kipawlna in me khia thei ding mimal phazah kaihkhopna kipan ta ding ci-in Chin State election kipawlna ah thuvanpi U Lin Caw in gen hi. Chin State bup me khia thei mimal phazah kaihkhop zawh nadingin Three-O administrative zum nasemte le election kipawlna zum nasemte kikop in a khuakhua ciatin mimal phazah kaikhawm ding uh a, Lawaka immigration zumte kep mimal phazah tawh encianin etkakna nei ding uh cih thu kiza hi. Chin State bup a me khia thei mimal kaihkhopna hun pen July kha pan September kha dong kha thum sung kaihkhopna kinei ding a, me khia thei lo mimal sayin zong kikaikhawm ding ci-in gen uh hi. Kawlgam mi gamdang a tun zawh sawtvei a phakhinte zong ciamteh in gamdang amau omna pan Kawlgam mi hihna tawh me a piak nop uh leh pongsan 3 form tawh kisiau thei ding ci uh hi. Ong tung ding Kawlgam bup kitelna pen 2020 kum bei November kha sung hi dingin kigen hi. Kawlgam ah tan 10 laivuanna laidaute a ensak kik mi 500 val pha. Thupuak Pu Kham Pian Thang. 2019 kum June kha ni 8 ni-a kiphuangkhia Kawlgam bup tan 10 laivuanna result a lungkim zo lo a, amau phina answer papers laidal a ensak kik sangnaupang 500 val ta hi ci-in Myanmar Examination Board thuneite in gen uh hi. Hih nasepna pen June kha laizang pawla kisang hi-in a beisa kumin laivuanna etkik man subject khat 5000 hi-in tukum ciang subject khat 25000 in kikhan himah taleh a enkiksak mi 500 val veve ta hi. Hih lai etkik ding pen Naypyidaw zumpi ah kingen in laivuanna laidal ahih leh a mun a mual zui-in university professor ten vaipuak la uh cih thu kiza hi. Lampi thuhun tawh kisai hilhcianna Tedim khuapi ah kinei. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Zogam Tedim khuapi Sakollam veng Kam Hau Hall ah a beisa July ni 1, 2019 ni nitaklam nai 3 pawlin mipiten mawtaw tawh ahi zong, cycle tawh ahi zong, lampi i totna ah theihhuai zuih ding thukhunte hilhcianna mawtaw lam a sai palik vaipuak nei ulianten nei thei cih thu kiza hi. Tua bangmahin a beisa June 30, 2019 ni-in zong Tedim Myohmah veng Bethel AG biakinn ah mawtaw lam a sai Tedim palik ulian bawk khat ahi Bu Khual in lampi zuih ding thukhun ah mawtaw neiten ahi zong, cycle neiten ahi zong, mipi theihhuai thumanpha tampi genna nei thei hi. July ni 1 ni-in zong Falam khuapi ah lampi vai zuihhuai thukhunte, mawtaw lam a sai Falam palik vaipuak neiten mipi theih ding hilhcianna nei thei cih thu kizak beh hi. Gamdang thuthang. US China trade war kihona kipan kik ding. Thupuak Pu Khawm Pau. US President Donald Trump le China President Xi Jinping ten June 30, 2019 ni-in G20 khawmpi pan US le China gam kikal sumvai kikantuahna tawh kisai kiho kik dingin kithukimna ngah ta uh cih thu kiza hi. Kim Jong Un le President Donald Trump kimu kik. Thupuak Pu Khawm Pau. President Donald Trump le North Korea makaipi Kim Jong Un te South Korea le North Korea gamgi Panmunjom khuata ah June 30, 2019 ni kimu pak uh hi. A kimuh phet in kibansa uh a, Mr. Kim Jong Un in cikmah a ka lamet lohna munah kimu kik kha a ka lungdam ci-in gen hi. US President Trump in tangthu ah a ciapteh tak a masa pen President North Korea leitang tungah North Korea kumpi tawh tukhawm a kimu masa pen in kiciamteh hi. Nigeria gamah sathau pua mawtaw kibung mi 50 si. Thupuak Pu Khawm Pau. Nigeria gam Benue State Ahumble khuano kiangah sathau pua mawtawpi khat July ni 1, 2019 ni-in kilumletin kanga a kim a pam lawh ahih manin mi 50 si-in 101 liam ci-in Benue State thuneite in genkhia uh hi. Pakistan Prime Minister US hong hawh ding. Thupuak Pu Khawm Pau. Pakistan Prime Minister Imran Khan hong tung ding July 20 pan 25 sung USA gamah hong ngaihhawh ding a, US President Donald Trump le makai pawlkhat tawh kimukhawm ding geelna nei ci-in Pakistan thuneite in tangkokhia uh hi. Libya gamah mi 53 si, 130 liam. Thupuak Pu Khawm Pau. Libya gam Tripoli khuapi sunga om gamdang mite kikhumna camp ah July ni 2, 2019 ni-in bom puakin mi 53 si-in 130 liam cih thu kiza hi. Hih bang gambel mite kepna camp ah ngongtatna pen kilomthahna taktak ci-in UN te in pulakkhia uh hi. USA suahtak ni a lamdangin kibawl. Thupuak Pu Khawm Pau. Kum 243 cinna USA gam suahtakna phawkna in July ni 4 ni-in Washington DC ah kumdang tawh kibang loin thupitakin kibawl a, kumdang tawh kibang loin galkap tha le galvan hoih nonote lahna nei uh hi. Tua banah President Donald Trump in Lincoln phawkna innpi ah thugenna zong nei hi. Tukum USA gam suahtakna bawlna in sum dollar 2.5 million bei ci-in gen uh hi. California State ah zinling. Thupuak Pu Khawm Pau. USA gam California State Los Angeles khuapi pan kilometer 240 na ah July ni 4, 2019 ni-in 6.4 magnitude hat zinling a, July ni 6, 2019 ni-in 7.1 magnitude hat in khatvei ling kik leuleu hi. A dang lin beh lai ding hi ci-in khuahun siamte in gen uh ahih manin state bup a lauhuai munah om cih kumpi thuneiten tangkokhia uh hi. A si a liam kuamah kithei nai lo cih thu kiza hi. Pa Pau Suan Lian Kap ong nusiat dahpihna. Thupuak Pu Khawm Pau. Zogam Anlun khuami US gam Bowling Green khuapi a teng Pa Pau Suan Lian Kap, Mantuang beh, kum 49 in pumpi damlohna hang tawh a beisa June 28, 2019 ni-in a tenna Bowling Green khuapi panin ong nusia in ama luanghuam zong a beisa July ni 6, 2019 ni-in RC pawlpi ngeina tawh vuina kinei khin hi. Ama ong nusiatna hangin a dah a kap, a lungleng a khuangai khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna ong piaksak nading ZNTV in thu kingetpih hi. Tutung ZNTV pan thuthak tangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en le tha ong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toihno hi.